السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وقال الله تعالى في القرآن الكريم، وهو أصدق القائلين، وبقوله يهتدي المهتدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Puji serta syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana Allah senantiasa neucurahkan berupa rahmat, nikmat serta karunia-Nya Allah kepada geutanyoe hamba. Di antara nikmat-nikmat Allah yang rayeuk, yang dapat membahagiakan kehidupan geutanyoe dua boh nanggroe, donya yang fana nyoe dan nanggroe akhirat yang kekal baqa, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Juga Allah yang ka neubri kesehatan bak tuboh geutanyoe, yang mana sehat nyoe juga merupakan nikmat yang paling meuhayu. Pajan barô jithée lé tuboh geutanyoe manusia yang bahwa nikmat sehat nyoe beutôi-beutôi meuhayu bak watée tuboh ka neupeusakét lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leubeh-leubeh sakét nyang tuboh hana lé keukuatan, yaitu stroke. Kadang-kadang gaki taneuk beuet han ék tabeuet lé, jaroe taneuk grak han meugrak lé, taneuk jak u blang han ék lé, taneuk jak u masjid han ék lé, bahkan tajak toh ié, tajak toh ék payah jibeuet teulé gob. Bak watée tuboh ka neupeusakét lé Allah, deuh nikmat sehat nyoe beutôi-beutôi cukup meuhayu. Kemudian juga Allah Subhanahu wa Ta'ala nyang ka neuboh nikmat akai bak geutanyoe manusia. Deungon na neuboh na akai lé Allah, mulia kheueh geutanyoe selaku khalifah Allah di muka bumoe nyang fana nyoe. Supaya tetap terjaga kemuliaan nyan, beusabe-sabe tanyoe dalam mulia. Allah neupeutreun agama melalui Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunyak jeuet keu saboh peuraturan udeb geutanyoe selaku khalifah Allah, meunyak beda cara udeb geutanyoe ngon udeb binatang. Oleh karena demikian, mak ayah syedara lôn nyang seiman seakidah, umat Muhammad yang Allah muliakan, mari senantiasa selalu tanyoe syukuri nikmat demi nikmat nyang ka neubri lé Allah. Insya Allah, Allah juga akan geutamah dan akan neubri nikmat-nikmat nyang laén nyang mungkin gohlom geutanyoe teujalok keupada nikmat nyan. Kemudian, salawat dan salam geutanyoe peutrok keupada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau cinta dan kasih sayang kepada geutanyoe umat luar biasa. Mulai phon ciptaan neuciptakan Nabi Allah Adam sampai kiamat dunia. Apakah dia itu rasul, nabi, dan lain-lainnya? Hana lom tateumé lam sejarah na sidroe manusia nyang cinta kepada umat, yaitu lagée cinta Rasulullah kepada geutanyoe umat. Di donya Rasulullah cinta dan sayang kepada umat, sampai singoh di yaumil qiyamah Rasulullah mantong sayang dan cinta kepada geutanyoe umat. Oleh karena demikian, tanyoe selaku umat Muhammad, tabalah cinta kasih sayang Rasulullah, geutanyoe pih beucinta keu Rasulullah. Nyang pertama, tabuktikan cinta tanyoe keu Rasulullah, taikuti ubena syariat nyang neuba lé Rasulullah, berupa perintah wajib dan sunat geutanyoe kerjakan, berupa larangan hareuem dan meukruh geutanyoe tinggalkan. Nyang keudua, babah geutanyoe nyang cukup gét neupeugét lé Allah Subhanahu wa Taala. Tapeugah haba jeuet teuk, dan macam-macam. Teutapi bék tuwoe-tuwoe tanyoe babah nyang ka neupeugét lé Allah. Seunantiasa seulalu tanyoe tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah. Kareuna hikmah tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah di antaranya neubuka pintoe hati geutanyoe untuk tateurimong agama Allah. Nyang keudua, hikmah tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah, neubuka pintoe hati geutanyoe untuk tateurimong ileumé-ileumé dari Allah. Juga deungon tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah, Allah akan neujaga dan neupeulihara geutanyoe daripada haru-hara donya nyang fana nyoe. Oleh kareuna demikian, mak ayah syedara lôn, seuiman seuakidah umat Muhammad nyang Allah muliakan, bék beu-e-beu-e, bék bosan-bosan bak tanyoe peuleueh seulaweuet keu Rasulullah. Mudah-mudahan syafaah Rasulullah singoh akan geutanyoe rasakan. Juga salawat dan salam kepada al dan sahabat beliau sekalian, tabi'in, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, yang mana beliau merupakan senambung lisan daripada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama merupakan payung bagi geutanyoe umat. Ulama merupakan lampu bagi geutanyoe umat. Di mana dikala geutanyoe umat masyarakat nyang awam nyoe buta terhadap agama, apakah menyangkut dengan akidah iktikad Ahlussunnah wal Jamaah, menyangkut dengan ibadah, muamalah, munakahat, jinayat dan sebagainya, lewat lisan para ulama tanyoe taturi Allah, lewat lisan para ulama geutanyoe nyoe, yaitu tamuphom hukum-hukum Allah, dan dengan berkat lisan para ulama, Allah beri hidayah dan taufik kepada geutanyoe hingga udeb siat ateueh rhueng donya nyoe lam ridha Allah, dan juga akan meureumpok kebahagiaan kesenangan dikala tawoe terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena nyan, mak-mak, ayah-ayah syedara lôn, karena jasa ulama luar biasa, maka patut that lé geutanyoe menghormati dan takzim kemuliaan kepada para ulama. Hormati ulama, sayangi para ulama, karena jasa beliau luar biasa bagi geutanyoe umat. Teuma bak malam nyang berbahagia nyoe lôn bi thée bak droeneuh mandum nyang ka hadir bak meulasah Blang Bladih nyang sangat dicintai nyoe. Lôn bi thée bak droeneuh mak meutuwah, na saboh keulompok manusia nyang ureuëng nyan hantom cinta dan sayang kepada para ulama, bahkan mereka benci, mencaci, dan menghina para ulama. Soe teuma manusia nyan? Itu keulompok-keulompok ureuëng-ureuëng kafé laknatillah. Apakah dia Yahudi, ataukah dia Nasrani, ataukah dia itu PKI? Nyoe sekali-kali mereka tidak pernah sayang dan cinta kepada para ulama, bahkan ingin mereka membunuh para-para ulama. Nyoe beutapeutamong lam hati geutanyoe babandum. Putra tapeutamong lam hati geutanyoe, buet caci ulama, buet fitnah ulama, hana seunang hati kepada para ulama, ingin ulama itu binasa. Nyoe beuneuteupeue, nyoe sifeuet ureuëng-ureuëng kafé laknatillah. Tateukeudi cit na uroe nyoe tanyoe lam kawan nyoe, peu kheueh nyoe ureuëng tuha lam kawan nyoe, apakah tokoh ataupun beurangkasoe jeuet, apakah dia masyarakat biasa, para pejabat, aparat, dum tho jeuet. Apabila na lam hati geutanyoe benci kepada para ulama, hana seunang hati kepada para ulama, nyan beuneuteupeue hai syedara lôn, utak manusia nyan ka meu-utak lagée utak kafé Yahudi. Utak manusia nyan ka jimeuutak lagée utak PKI. Soe? Beurangkasoe jeuet. Teukeudi na lam kawan nyoe, nyan kheueh ulée ka meu-PKI ulée. Jeuet meunan, Abu? Meunyoe hana jeuet, eunteuk yub tapeuteupat. Mi, lôn peugah nyoe kon kareuna beungéh, mak. Lôn seulaku aneuëk Aceh nyang geupeulahé lé Allah lam rahim-rahim ureuëng meuiman, mak lôn saban lagée mak droeneuh. Lahé kon tanyoe ka lam Islam teuh. Lôn meurasa beuseudieh, mak. Di Aceh khususnya, uroe jih mak meutuwah tabaca dalam seujarah, geumaté ureuëng Aceh geubela para ulama. Walau gobnyan kadang-kadang hana geubeuet, Walau gobnyan kadang-kadang hana geujak mak meutuwah geumita iéleumé, meugeuibadah kadang-kadang hana, tapi ulama rela berkorban demi para ulama, neubela ulama habéh-habésan, nyawöng taruhan. Tapi uroe nyoe, kana aneuëk-aneuëk Aceh sendiri, ureuëng-ureuëng Aceh sendiri, nyang jithée Aceh Serambi Meukah, ureuëng Aceh taat kepada Allah, mencaci dan menghina para ulama. Nyoe kheueh nyang jeuet keuweueh geutanyoe selaku ureuëng nyang meuiman, selaku aneuëk Aceh mak meutuwah nyang berbahagia. Nyang keujeuet lôn mohon bak droeneuh mi, neunyakini ataupun han, keubinasaan akan tarasakan di dunia, biet cit hana neupeuleumah i donya, akhirat akan tarasakan apabila benci kepada para ulama. Karena apa kon? Al ulama warasatul anbiya, ulama waréh para nabi. Kiban makna waréh? Até takheun waréh na maurus. Putra yang diwariskan oleh Rasulullah kepada para ulama, kon harta, kon pangkat, kon jabatan, kon kekuasaan, tapi ilmu syariat. Moga kiranya para ulama meneruskan perjuangan Rasulullah, memberikan ilmu-ilmu hikmah kepada umat, supaya umat udeb dalam teupeutunyok dalam jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe ureuëng siulôn nyang berbahagia. Oleh karena ulama nyoe waréh para nabi, ureuëng nyang sangat geucintai lé Rasulullah, ureuëng neumuliakan lé Allah. Biet-biet na geutanyoe teungku meutuwah lam kawan nyan nyang benci keu ulama, sama dengan tanyoe benci keu nabi. Benci keu nabi sama dengan benci keu Allah. Nyoe kheueh akan geurasakan keubinasaan i donya, walau talahé, lahé takalon teungku meutuwah kadang-kadang seunang, tapi neupatéh hana lé patéh. Aci neutanyong that bak ureuëng-ureuëng nyang benci keu ulama. Udeb gobnyan bék-bék sulet geuh, geumaku beujujur. Hi tagai tangon seunang teungku, tapi keugundahan, keugeulisahan jiwa hantom teuntram ureuëng nyan. Tapi bék seumulet, beubeutôi-beutôi geupeugah. Oleh karena demikian, sigoe teuk lôn mohon mak-mak, ayah-ayah lôn babandum, berlindung geutanyoe daripada sifeuet-sifeuet kafé laknatillah, yaitu benci dan hana seunang kepada para ulama. Leubeh-leubeh kepada gurée-gurée tanyoe di gampông balée-balée beuet malam nyoe. Nyan meunyoe na inoe blang beuladeh, mak, ayah hana seunang keu teungku, nyan lagée nyan dub aneuëk geutanyoe malam nyoe geutampilkan inoe. Nyang masa ilai ka jeuet diaphai, kadang-kadang teupeuriksa ayah meusiôn han jeuet geuaphai lom. Dumnan geudidik, dumnan geubi motivasi, bahkan hadiah luar biasa. Di keucamatan mantong gohlom na tangieng kadang-kadang, tapi di gampông kana lagée nyan. Na cit ureuëng blang beuladeh nyang hana paih keu teungku, nyan ma Abu Lahab habéh ureuëng. Mupat, mupat. Ma Abu Lahab habéh. Meuri nyang na-na hana gét, hana gét teupleueh. Hana, lôn yakin lôn hana. Hana, ureuëng blang beuladeh lôn turi that di jameun kon. Nyoe malam nyoe lôn tuan mi teumeunak jih. Nyoe kon jak keunoe. Sik woe payah kheun. Kareuna lôn blang beuladeh gampông lôn sik nyoe. Keuluwarga lôn le that inoe blang beuladeh. Ha, jadi oleh karena demikian, nyoe malam nyoe, woe keunoe karena ka treb hana woe, woe jak peuingat syedara-syedara di inoe. Syedara-syedara nyang ka salah kadang-kadang, na apa-apa nyang ka tuha nyang ka rab-rab bée manyét mantong batat cit. Teuma lôn tuan peuingat treb-treb sigoe, teuma peuingat ureuëng tuha, pane mangat teungku meutuwah halo-halo that. Ha, karab maté geuh meunyoe kon tapeuingat cara gasa hase ngku. Nyang keujeuet teungku meutuwah malam nyoe ubat lôn tuan ba dari ujong blang phét ubat. Ubat phét teungku, tapi jeuet keu ubat. Sabab lôn tuan kalon teungku nyang jamu-jamu nyang phét-phét teutajép sagai meuri. Siat phét, enteuk ka mangat badan teuh. Nyoe meunan cit. Ha, maknanya, kadang-kadang dalam penyampaian lôn teuk, ubat nyang lôn ba dari Bireuen, sabab nyoe malam nyoe mi lôn tuan ibarat sidroe ahli tabib malam nyoe. Ha, tukang meukat ubat. Nyang bi ubat keudroe. Sabab meunoe jih doktor na dua doktor, na doktor jasmani, na doktor rohani. Doktor spesialis jasmani, jantung, paru, ginjal, macam-macam lah. Ha, nyan rumoh sakét keudeh tajak. Tapi jinoe bék barangkaho. Covid. Bék barangkaho. Asai pareksa teutap iteubiet 37, 37, 37, 37. Idroe ku hireuen ku, nan teupeu hireuen, peue pasai suhu saban budan teuh. Ipareksa sinyan 37 iteubiet, itunyok sijih itimbak 37, 37, 37, 37, 37, 37 mandum-mandum. Masa saban teungku suhu ureueng. Idroe ku ngon punggong han kupeuteh. Adak meu-37, 36, 35, lhèe sidroe-droe, 37, 35, 36. Nah, nyoe kon 37, 37, 37, 37. Nyan kon tanyoe keunong suhu udara sekitar geutanyoe 37. Itanyoe sikon hana meuteupèh pih ngon tuboh teuh. 37 udara. 37, 37, 37. Hai lôn peugah nyan, lôn peugah keunyataan. Lôn hana yo kupeugah atra-atra na sabab. Nyang hana lôn jeuet peugah atra hana. Meunyoe atra na, budé jih hana yo kupeugah. Tapi atra na. Siuroe lôn intat aneuk bak sikula, SD 4. Uroe tanggai 13 mulai jak phon. Jadi, itimbak lôn theun sit. Yue pakèk masker nyan hana, bang ihôi. Hana ihôi teungku keudroe ku, bang ihôi. Lagèe pernah lôn jak sigoe ngon Teungku Bayu, Abi Bayu. Jak cok péng bak bank BRI cabeueng Geudong Keudéh. Até teken ihôi. Abang Jainuddin. Keu Teungku Bayu bang ihôi. Geukheun lé Teungku Bayu, 15 thôn kujak beuet bang ka. Engkau meunan kiban tapeugah teuma Teungku, jih asai agam bang mandum. Jadi, lheueh trok keudéh meurumpok ngon ibu, nyoe meunoe peugah haba malam nyoe, peue-peue nyang meurumpok, kan jeuet meunan Pak Keuchik? Hai peue hanjeuet teuma nyang peugah haba pih lôn. Peue nyang meurumpok. Reuncana malam nyoe mak treb that ka hana luwoe u Blang Beuladeh. Neuduek hai neuduek reuncana 4 jeuem kupeugah haba. Nak woe ka keu nak woe kupeugah haba sidroe keunoe. Bukan. Jadi, hana jadeh keu lé buet Teungku, hana jadeh peugah, di sikula, pri uroe nyoe, teuk gisa tanggal sekian ka tuwoe lôn. Jadi, watèe lôn teubiet, lôn dong siat bak pintoe rot. Lôn dong jineureng awak timbak nyan. Awak timbak nyan, timbak-timbak ulèe nyan. Lôn eu teuk, that pih timbak ulèe ureueng. Meuikot-ikot trok, 37 teubiet. Alèh nyan 37 nyan hana lé peutrön bak nol. Aku 37 nyan bak plueng ujoe-ujoe, 37 bak ureueng nyoe, 37 bak ureueng jih. Hana peutrön-peutrön. Lôn dong, lôn ngieng. Peue peunyakét. Nyoe peugah atra na. Teukeudi meusumpah, teuh meusumpah. Lôn peugah putra, dah. Kon nyan lôn dokto spesialis malam nyoe, tapi spesialis rohani. Lôn ba ubat, ubat rohani. Ka lôn teupeue rohani inoe sekitar tanyoe Blang Beuladeh ka komplikasi rohani nyan. Meukeujeuet ubat tabah hanjeuet ubat ringan Teungku. 500 mili paleng kureueng. Meuhan han puléh nyan. Keujeuet teuk kadang-kadang ubat dak kreueh-kreueh sang nyan ho neuk mi neu'ut bah. Neu'ut nyak puléh. Nyak puléh rohani. Oleh karena demikian mak ayah yang berbahagia, yang lôn tuan muliakan, Abu rohani geutanyoe bersama, Tu beserta keluarga, mohon kiranya tanyoe selalu berdoa kepada beliau. Mudah-mudahan beliau selalu neubri kesehatan oleh Allah, dan akhé-akhé nyoe sabe asai meurumpok ngon geutanyoe dan meurumpok ngon kawöm, geuyue meudoa kepada beliau. Meudoa keu lôn beusehat lôn. Mohon kiranya neumeudoa lé ureuëng droeneuh lôn beuneubri sehat. Masa seunja lôn ka tuha nyoe, beu-ék lôn berkiprah deungon masyarakat lagée biasa lom. Hawa that Abu Tu, beusajan geutanyoe segala hal deungon masyarakat. Maka jih, insya Allah deungon beureukat doa geutanyoe, keuseuhatan akan neubri lé Allah keupada gurée syik geutanyoe beusama. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Juga nyang ulôn tuan muliakan, pimpinan-pimpinan dayah, majelis taklim dan balai pengajian, juga Abu Imum Syik, Teungku Imum, Teungku Geuchik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, dan salam kasih sayang ulôn tuan kepada para tulabah, aneuëk-aneuëk geutanyoe nyang ka teungoh mita iéleumé agama Allah bak balée-balée beuet, dan aneuëk-aneuëk geutanyoe nyang teungoh mita iéleumé agama Allah bak dayah dan pesantren. Doa geutanyoe seulalu ureuëng gampông keu aneuëk-aneuëk geutanyoe nyang teungoh mita iéleumé agama Allah. Sabab geutanyoe biasa meunyoe kon aneuëk droe hana tameudoa, "Umi, Limong droe barangkasoe jeuet, lhée droe kadang-kadang lam gampông jak mita iéleumé u dayah, mandum tanyoe ureuëng gampông tameudoá. Sabab aneuëk nyoe singoh até beurhasil, manfaat keu umat mak. Manfaat keu geutanyoe gampông mandum. Teukeudi kadang-kadang Teungku Imum ka neuwoe bak Allah, gantoe aneuëk nyoe keu Teungku Imum singoh, manfaat keu masyarakat mandum mi. Meunan cit kadang-kadang pimpinan balai peungajian ka neuwoe bak Allah, jeuet keu aneuëk geutanyoe peungganti singoh, manfaat keu umat. Maka jih geutanyoe sabe-sabe tameudoá masyarakat gampông keu aneuëk-aneuëk geutanyoe nyang teungoh mita iéleumé agama Allah, beuneubi istiqamah até aneuëk nyoe, beuneubi keusabaran, beu-ék geuhadapi tantangan dan rintangan dalam geumita iéleumé agama Allah. Saboh tantangan nyang paleng rayeuk uroe nyoe, dayah, balai peungajian ataupun pesantren-pesantren, yaitu peunyakét gatai. Nyang karab rata-rata gatai. Tak mita pha ureuëng nyang i dayah karab jareueng nyang na nyang muleue deungoe. Karab jareueng. Tapi pha nyang lagée nyan, nyan pha tamong syeuruga nyan. Keupeue teuma pha lagak-lagak that teungku meutuwah dum mat. Nyoe mi, nyoe tameulakée doá. Kadang-kadang na taeu jeuet-jeuet dayah gatai deungoe. Nyan gatai kadang-kadang hai mak luyak gatai. Meu-ie keudeh, até peuleumah sayang di teutangieng. Teungku, ataupun Abi, Walid, lôn lakée idin lôn mita ubat. Ipeuleumah teuk gatai deungoe. Sayang teutangieng. Tapi bertahan mereka. Sabar. Nyoe kheueh doá geutanyoe keu aneuëk nyoe babandum. Beujeuet keuh aneuëk-aneuëk nyang teungoh mita iéleumé agama Allah nyoe keu generasi penerus estafet agama, bangsa dan nanggroe Aceh keu ukeue. Beujeuet keuh keu aneuëk nyang tem ro darah keu agama. Beujeuet keu aneuëk nyang tem rela takue putôh demi agama. Bék jeuet keu aneuëk nyang rela takue putôh nyawöng gadôh demi harta, pangkat, jabatan, keukuasaan. Tapi beujeuet keu aneuëk, Allahu Akbar, rela syahid woe bak Allah demi agama nyang sangat geutanyoe cintai nyoe. Nyoe kheueh generasi-generasi nyang taharab keu ukeue mak meutuwah nyang berbahagia. Hadirin kaum muslimin sidang dakwah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Juga kepada panitia dan dewan hakim istimewa takdim ikraman ulôn tuan nyang ka hék that droeneuh bak neumenilai ureuëng nyoe. Sebagaimana hék droeneuh nyan nyang hana neuharab pamrih semata-mata karena Allah, demi aneuëk geutanyoe beumeuseumangat dalam mita iéleumé. Nyoe pih tameulakée doá bak Allah umi, keu gurée-gurée geutanyoe nyang menjadi dewan hakim dan nyang didik aneuëk geutanyoe nyoe. Allah beri kesehatan selalu. Mudah-mudahan ke depan beu-ék geubimbing aneuëk geutanyoe beuleubeh lom daripada uroe nyoe. Teugohlom haba lôn tuan panjang lebar tentang peringatan Maulid dan hikmah-hikmah neupeulahé Rasulullah, maka lôn mohon dan tanyoe talakée doá bak Allah. Dakwah lôn tuan malam nyoe beuneubri manfaat lé Allah, beuneubi kheueh iéleumé nyang lôn tuan bri malam nyoe. Seubatas keumampuan lôn memang nyang paleng kureueng iéleumé, mak meutuwah beuneubi beureukat. Karena teuingat that lôn Abu di Paloh Gadeng sabe neupeugah atra nyan. Iéleumé seucara garéh rayeuk na dua. Nyang peurtama ilmu barakah, nyang keudua ilmu tiada barakah. Kiban ilmu barakah? Ilmu nyang seulalu jidorong geutanyoe untuk berbuat dan beramal, itu barakah namanya, ilmu barakah. Tateupeue meuseu gée seumayang wajéb tapeubuet, tateupeue lagée puasa wajéb tapeubuet, tateupeue lagée meuseu peuteubiet jakeuet ka trok nisab ka trok thon wajéb tapeubuet, dan tateupeue bahwa jak mita iéleumé wajéb tatuntut. Teupeue nyan iéleumé, tapeubuet adalah barakah. Ilmu barakah seulalu jidorong geutanyoe untuk berbuat dan beramal. Na saboh teuk iéleumé, iéleumé hana beureukat, Teungku. Rezeki ulôn tuan malam nyoe. Beureukat hana? Malam nyoe geuseueng. Nyan beumuphom. Nyan lam kawan nyoe na muphom nyoe geuseueng le malam nyoe. Bunoe aneuk miet beuet dum. Ka. Nyang pat dayah. Blah deh pih dayah. Geuseueng geupeuleumah lé Allah Taala malam nyoe muphom. Nyang kon ureuëng seumeubeuet, kon ureuëng jak beuet, nyang keuji. Hana muphom, hana muphom. Hana payah lôn peugah lé nyan. Neucok ju iktibar keu droeneuh. Le geuseueng malam nyoe keupeue, keu iktibar keu geutanyoe. Toh, nyang hana jak beuet, nyang keu nyan. Ha. Putar. Hana pu. Bah hu ju keudeh. Meunyoe neupeulon teuh han deuh droe ku. Warna ti meunoe that. Bèk neupeulon tadi, di ureueng inong ipat beudeuh geungieng. Ka nyoe ureueng inong? Ka geuseuôt, ka bunoe ka geuseuôt ipat. Oh, tatrép likot bacut jeuet, adak likot jih pih hana masalah. Boh kah mak ayah lôn tuan muliakan. Jadi, saboh teuk ileumèe-ileumèe hana beureukat. Dumpui teupui peubuet nyang han item. Mantong meulakèe doa bak Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe nyang paleng peunteng dakwah malam nyoe. Sapeue teuk. Sigohlom lôn peugah panyang lebar, lôn peugah sikrek haba Abu Tu, kadang-kadang droeneuh meunoe. Haba-haba ulama bagah that tuwoe neuh. Nyang seuring teuingat neuh, nyoe nyang seuring, nyoe gampông lôn, hana muphom lôn inoe. Idéh i Jomblang leu, nyang seuring that. Ureueng nyang brat teuingat geuh, ikheun lé gob keu gobnyan. Nyan 30 thon nyang ka u likot ka ikheun sang-sang lagèe baroe mantong bak punyueng geuh. Nyan leu idéh, mai blang bladéh hana, inoe gét-gét that ureueng inoe hana teuingat geuh lé ikheun lé gob. Meunyoe haba-haba nasihat bagah that tuwoe teuh. Sipeu teuk, malam nyoe deungon beureukat dakwah tapeuringatan Maulid, tameulakèe doa bak Allah, beuneubuka pintoe até geutanyoe. Kunci pintoe até nyang ka teututup rapat beuneubuka lé Allah Subhanahu wa Taala. Kareuna kiban neukheun lé Abu Tu, neukheun lé Tu, ubeuet that makna Allah buka pintoe raseuki keu geutanyoe. Ubeuet that makna Allah buka pintoe pangkat jabatan keu geutanyoe, meunyoe pintoe até neukunci rapat lé Allah Subhanahu wa Taala. Pakon? Ubeuet that makna pintoe raseuki nyang Allah buka uroe nyoe keu geutanyoe. Ubeuet that makna pangkat jabatan nyang Allah buka keu geutanyoe meunyoe pintoe até teututup rapat. Kenapa? Karena meunyoe harta, pangkat, jabatan, kekuasaan hana saboh jaminan untuk bisa membahagiakan tanyoe donya dan akhirat. Pakon? Ngon harta kadang-kadang timoh dua boh sifeuet nyang jeuet menghalangi tanyoe tamong syeuruga. Nyang peurtama sifat sombong. Jai that ureueng ban le harta teungku sombong. Tunyok gob meuwi, hana yum ureueng gasien bak gobnyan teungku meutuah. Peugah haba teungku meutuah, luar biasa, angkuh luar biasa karena kayanya. Nyang keudua, le ureueng kaya uroe nyoe, mak meutuah nyang neupeuduek sifeuet kriet lé Allah bak kaya nyan. Nyan lagèe nyoe acara contoh nyoe blang beuladi. Lagèe nyan geupeuseumangat aneuk geutanyoe teungku, hingga motivasi aneuk geutanyoe luar biasa ngon sikap nyang ka geucok lé gurèe geutanyoe. Geupeurunoe aneuk nyoe, geubri hadiah beurupa na nyang bloe tangen, na nyang piala dan sumbangan lom, itu péng. Keupeue nyoe? Untuk tapeuék seumangat aneuk-aneuk geutanyoe nyak carông dan meuseumangat bak mita ileumèe agama Allah. Tapi, na kaya, nyang kaya luar biasa kaya, limong hai teubiet péng sajan deh. Nyan model-model kaya geuh nyan, nyan kaya Firaun nyan. Maté sajan Firaun teungoh. Nyan meunyoe maén bola, ikèe dua droe kutanggong. Meunyoe maén bola, meunyoe bak seudeukah keu aneuk miet keu agama, maté mak hai bi. Nyan model-model meunan meunyoe na malam nyoe hana pu, meunyoe hana seunang neupreh yum deuh. Lé geubri kaya lé Allah Taala hana thèe keuntông. Pike gobnyan gét that ureueng kaya gasien. Hai, meutuléh bak pintoe syeuruga, "Anti haramun ala ghaniyil bakhil." Ureueng kaya kriet, nuraka ka ipreh. Neumeurateb sijuta goe jeuet. Neujak haji 10 goe jeuet, nuraka ka ipreh. Pakon? Ureueng kaya geupeuhareuem tamong syeuruga, nyang kriet-kriet. Nyang meunyoe na nyang kriet-kriet nyang hana sumbang, cok ateueh ulèe neukeunong. Kukheun laju ilôn, pakon? Dumnoe acara raya, tapeuseumangat aneuk, kriet cit. Tameulakèe bak Allah, malam nyoe neukheun amin keudéh jeuet. Bèk, bèk hanjeuet tameudoa hana göt. Bah beugeubri keudéh kaya lom lé Allah Taala singoh meunyak bagah tamong. Nampu pih. Hai, harta lhèe geubagi hana leubeh. Nyang peurtama tapajoh, jeuet keu èk kuneng, manok glak ai. Nyoe ku. Ya. Nyang keudua, nyang tapakèk abéh, anco, reuloh. Saboh nyang tinggai. Ka, nyang dua nyang tinggai. Innalillah malam nyoe, mandum cok lé waréh. Meunyoe waréh na agama, taat, aneuk saleh, na manfaat takeubah harta. Teuma meunyoe takeubah aneuk teungku meutuah, lhèe goe leuho. Asai lheueh meuninggai tanyoe, cok péng, ka bloe HP, chip. Chip. Cit, cit. Maté teuh keumah di tanyoe meusapu tan taba. Nyoe ngku, ho nyang kaya-kaya kriet, beuteubleuek mata até malam nyoe. Nyoe ureuëng dayah gosah. Ka. Nyang saboh nyang tinggai sagai. Nyang tameuseudeukah uroe nyoe, oi. Nyan 5.000 neujok seudeukah. Lagée Teungku Haji saat nyoe itangen saboh nyang ka geujok, dah hadiah beu keu gurée. Nyang keu nyan, dan tamah tata laén meureuka meucut. Nyang keudée, malam nyoe meuninggai, malam nyoe hak waréh. Hai nyoe. Na gak ba lam uruek keudée? Hana ngku. Muphom nyan, nyan muphom. Geulantoe geukheun bak aneuk manyak tanyoe, "Ho aneuk manyak, kukeubah tangen saboh bak kah, kucok singoh di akhirat." Lheueh nyan geupeuduek saboh teuk lom tanyoe tong peuet sagoe keu teungku, pimpinan balée beuet. Geulantoe geukheun, teuma geukheun hana, geulantoe nyan bak makam cit. "Ho teungku, pimpinan balée beuet, heh, lôn keubah talông beu bak droeneuh kucok singoh." Nyan ureuëng cara teungku. Hék geumita harta, nyan harta beuipeungeung sampoe trok lam kubu. Nyoe kon, gadôh mita harta, sapat, peusapat, peusapat, maté, keu gob. Na bangai ureuëng, kon lé bangai, lé bangai, ngeut deunggik-nggik, peurake, rhoi babah lom. Hai teuh, cula calo tamita péng keu gob. Keujeuet umi ukeue nyan, nyoe neueu eunteuk na tanyong ho nyang kriet-kriet. Neueu eunteuk na tanyong bék rhot-rhot lé, neueu na panitia terutang neujak jok beucut. Kadang-kadang sitaeu hi, kadang-kadang sisingoh meuninggai nyoe. Buka, woe bak sot di tanyoe. Ha, jadi nyan peunteng that. Jadi, ulang bak sot lom. Ha, ubeuet that makna harta geubri lé Allah. Ha, karena ngon harta nyan kadang-kadang tanyoe tamong nuraka teuh. Nyang keudua, pangkat jabatan kekuasaan. Juga hana saboh jaminan tanyoe tamong syeuruga, seulamat tanyoe donya dan akhirat, bahagia donya akhirat. Kenapa? Salah-salah pangkat jabatan kekuasaan bisa menjerumuskan geutanyoe lam nuraka Allah. Kiban pangkat jabatan nyang menjuruskan geutanyoe keudeh lam nuraka Allah? Deungon pangkat jabatan kekuasaan menghalalkan segala cara demi keuntungan pribadi. Haleue hareuem hana meuri lé. Buet peureuseh lagée buet PKI. Buet lagée buet PKI nyoe. Jih ureuëng Islam, tapi menghalalkan segala cara demi tujuan tercapai. Meunyak kaya droe, haleue hareuem hana lé. Nyoe lagée nyan buet ngon pangkat jabatan, peureuseh buet lagée buet PKI. Deuh amphon tu. Deuh. Ladôm ureuëng banggai. Rayeuk pangkat lom, tamah lom jabatan ka jeuet keu keupala. Sagoe nyoe seukut, sagoe nyoe seukut. Nyoe ureuëng bangai deungoe. Ureuëng carông han geucok péng gob, pakon 1.000 rupiah geutanyong lé Allah, "Min aina ila aina?" Pat kacok péng ho kaba? Han geucok deungoe. Keuseumpatan ceumeucu han geutem sipakon, meukarat singoh deungoe. Di donya hana meukarat, 30, 70, 80 thon sagai. Ubeuet that watée deungoe meutuwah nyan. Walau tanggap di tanyoe nyang 70 thon, 80 thon treb, hana, tabandeng ngon akhirat, bék watée sagai. Di akhirat mulai alam barzakh meuribée thon kadang. Alam mahsyar meuribée thon, meuniti ateueh titi meuribée-ribée thon. Hana, siat sagai donya nyoe. Ureuëng carông mak meutuwah geuseumiké, "Ya Allah, lôn bah susah donya siat, ya Allah. Walaupun lôn hana péng bah susah siat, ya Allah. Hai lôn theun susah singoh di akhirat, ya Allah." Nyan ureuëng carông. Nyang keujeuet ureuëng le pangkat jabatan kekuasaan, meunyoe iéleumé agama hana deungoe meutuwah, reuloh ureuëng deungoe, reuloh. Reuloh barang. Makna reuloh barang, maken carông sikula, maken bangai pandangan agama. Pakon? Até ubeuet pangkat, han jeuet teuceumeucu. Maka rayeuk han jeuet teuceumeucu. Nyan kira-kira nyang na pangkat bék beungéh neukeu lôn, meunyoe droen hana roh. Meunyoe roh, bepah. Ka. Ha, jadi, nyoe dua boh mak meutuwah. Ubeuet that makna nyan. Ubeuet that makna. Harta, pangkat, jabatan ubeuet that makna. Meunyoe pintoe até nyoe geutôb rapat lé Allah. Apabila pintoe até ka geubuka kunci pintoe até lé Allah, walaupun tanyoe hana harta, walaupun hana pangkat jabatan, yakinlah kebahagiaan dunia akhirat suatu jaminan Allah Subhanahu wa Taala. Kenapa? Apabila até ka neubuka kunci lé Allah, maka mata até nyan deuh jikalon yang benar itu benar dan dia laksanakan yang benar, dan yang salah itu salah, dia tinggalkan yang salah. Nyoe kheueh até-até lagée nyoe nyang bisa membahagiakan donya dan akhirat. Ka teubuka pintoe até deungon meudoa. Maka jih tameulakée doa bak Allah. Ilmu demi ilmu nyang ulôn tuan bri malam nyoe, beukeujeuet teubuka até geutanyoe bersama. Mudah-mudahan ngon teubuka até geutanyoe, yakinlah donya akhirat akan mendapat kebahagiaan. Kenapa? Ka deuh yang benar itu benar dan kita laksanakan yang benar, dan ka deuh yang salah itu salah, kita tinggalkan yang salah. Meunyoe ka trok teubuka até lagée nyan, hana harta ubé hana keudeh. Hana pangkat ubé hana keudeh, tapi tanyoe teutap keutentraman, keudamaian. Gohlom taéh deungon meutuwah, gohlom toe ulée deungon bantai. Amugroe-groe teuh. Habéh. Igob hana tem deungoe deungoe. Hana patéh lôn boh cuntoh sabe saboh. Jinoe neu ureuëng-ureuëng kaya neupike droe na moto lhée boh teungeut geumalam hana ma. Ilôn leueng ngon ureuëng kaya. Lôn tanyong kiban teungku, hana teungku. Han teungeut, teulasi taéh han teungeut. Di ureuëng tarek RBT leu, ateueh Honda teungeut. Nyoe ku, dang-dang geupreh sewa deungon meutuwah itemé teungeut ateueh RBT. Padahai RBT ateueh Honda kan kon teumpat éh, itemé teungeut geuh. Nyang ban seunang até geuh. Hana teugoe pih gobnyan, ijok teudeuek ijok nyan, na lam kadang-kadang teutarek RBT, ipeugah, "Oh ma teungku, tinggai péng dompet ideh, ka keuh," padahai hana ipeungeut geuh, jeuet cit. Ha, nyan ku. Jadi, tanyoe peureulée keuseunangan. Meunyoe keuseunangan, pintoe até beugeupeugah lé Allah. Buka pintoe até hana laén deungon ilmu. Mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Jadi, bak malam nyoe, lôn peugah bacut teuh teuntang nikmat-nikmat nyang agong. Nikmat-nikmat nyang rayeuk nyang neujok lé Allah keupada geutanyoe khusus umat Muhammad, nyang hana geujok nikmat nyoe keupada umat nyang laén. Nyang geukheun deungon nikmat adalah suatu pemberian Allah kepada hamba yang bermanfaat. Justru neujok lé Allah kepada hamba nyan semata-mata ihsannya Allah kepada hamba. Nikmat seucara garéh rayeuk na dua. Nyang peurtama nikmat nyang muttasil, nyang na bak tuboh geutanyoe. Mata, boh idong, babah, geulinyueng, jaroe, gaki, nyawöng, keuseuhatan tuboh, iman Islam nyang na sajan tanyoe. Nyoe meurupakan nikmat nyang muttasil. Nyang keudua nikmat nyang munfasil. Teuh nikmat nyang munfasil, nikmat nyang hana bak tuboh geutanyoe. Berupa harta, pangkat, jabatan, keukuasaan, juga aneuëk, juga lahé Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikmat nyang paleng agong. Hana nikmat nyang leubeh agong di ateueh nikmat lahé Nabi. Pakon? Allah neupeugah dalam Al-Qur'an, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hana kamoe utus gata Muhammad, melainkan menjadi rahmat sekalian alam. Óh watée geukheun alam mak meucakup malaikat, manusia, jin, lat batat, kayée batée, trok bak binatang mak meutuwah, nyan alam. Oleh karena demikian, kelahiran Rasulullah memberi rahmat bagi bansigom dunia mak meutuwah. Oleh karena demikian, tacok saboh iktibar dan pelajaran. Dengan berkat kelahiran Rasulullah, tidak boleh kita umat Islam saling menyakiti, saling menzalimi. Hanjeuet nyoe bak geutanyoe. Nyoe lôn kalon le that tanyoe keujadian saling menzalimi watée pemilu kada. Watée ka pemilu kada nyan teungku meutuwah nyan sering takalon. Beda bajée jeuet keu musoh. Nyang pajoh mangat gob nyang susah geutanyoe sabe-sabe. Nyang bajée mirah beungéh keu bajée kuneng, nyang bajée kuneng beungéh keu bajée biru, nyang bajée biru beungéh keu bajée oren, macam-macam dum jeuet keu musoh. Padahal nyan teungku meutuwah beda baju, nyan hana jeuet keu masalah. Tanyoe diikat persaudaraan oleh iman dan akidah. Allah neupeugah lam Al-Qur'an, Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna ikhwah. Hanya saja orang mukmin itu bersaudara. Fa aslihu baina akhawaikum. Meugét-gét dan meujroh, peujroh oleh gata saudara gata nyang bertikai. Nyang hana gét tapeugét lé geutanyoe. Bicara ngon roh geutanyoe damaikan. Karena buet nyang paleng gét, leubeh gét daripada seumbahyang lom, leubeh gét daripada seudeukah lom, leubeh gét daripada puasa lom, mendamaikan orang yang bertikai. Ureuëng ka mupake, tapeujroh lé geutanyoe pihak ketiga. Keuneuk pake, hana jadeh pake. Keuneuk cre-bre, hana jadeh cre-bre. Buet nyang paleng mulia, mak ureuëng syiek lôn berbahagia. Oleh karena demikian, lôn mohon bak geutanyoe babandum, khusus jih masyarakat Blang Bladeh dan nyang ka hadir bak malam berbahagia nyoe. Mari, ukhuwah Islamiyah, persaudaraan geutanyoe, nyoe nyang geutanyoe kukuhkan, nyang geutanyoe kuatkan. Leubeh-leubeh persaudaraan antara geutanyoe nyoe, gurée-gurée geutanyoe ngon aneuëk geutanyoe, dan geutanyoe selaku wali murid. Nyoe beukompak selalu, bék na cre-bre, peucah beulah di antara geutanyoe ureuëng syiek lôn nyang lôn tuan muliakan. Karena pakon? Tanyoe ureuëng mukmin, al-mu'min laisa bihaqud. Orang mukmin tidak ada sifat dendam dalam hatinya. Ureuëng mukmin hana dendam, nunggu. Nyang dendam-dendam nyoe ureuëng munafék. Tanyoe ureuëng mukmin hana, selisih paham biasa namanya manusia, tapi hana trok dendam. Ladôm teungku meubeungéh-beungéh gara-gara BO nyan bak piléh-piléh nyan ka. Ilôn hai lôn seumiké tanyoe ureuëng Aceh. Jinoe meunoe mi. Nyang pajoh mangat gob, boh ka lôn tanyong bak droeneuh. Nyang neumeupaké-paké, nyoe keujadian nyoe hana neupaké, alhamdulillah. Nyang neumeupaké-paké, neumeubeungéh-beungéh gara-gara teumeutôb pemilu kada, boh ka. Óh ureuëng nyan meunang, adakala ureuëng nyan talo, droeneuh peue neurasa? Neujaweueb. Nyoe lagée-lagée that neuh. Meunyoe lagée-lagée that, peue si neumeukab teupot. Nyoe bék na lé. Meunan di tanyoe nyang di gampông keu syiek teungku imum nyan ureuëng syiek teuh. Na lé gampông teungku meutuah teungku imum hana paih. Boh ka, meunyoe teungku imum hana paih, ci neupeugah bak lôn that-that ureuëng nyang paih di gampông. Hai, teungku imum na ureuëng hana paih di gampông geupeugah teungku imum, nyang rhah ék yah teuh gobnyan, nyang rhah ék tanyoe teuh maté teuh gobnyan. Nyang hana paih, pat hana paih. Sabab geuluek lam punggong teuh. Nyoe tingkat teungku imum hana gét lam gampông. Nyan meunyoe na ureuëng teungku imum hana gét lam gampông, neupareksa siat. Teujalak kusang ka pungoe. Ban aba Banda Aceh ju. Inoe ka na si Bireuen inan lôn ra ikara rijo inan. Mo sakét jiwa. Mé keunan that. Nyoe jaga beugét umi. Bék na cre-bre geutanyoe. Meunan cit ureuëng inong ngon ureuëng agam. Nyan lakoe binoe, jaga beugét lam rumoh tangga. Saling memberi, saling musyawarah, saling nasihat-menasihati, saling pengertian. Nyoe beuna teuh lam rumoh tangga. Bék BO cre lé, baroesa trok ureuëng bak lôn teungku meutuah ka limong goe geumeucre. Kukheun lé lôn agam bangai. Meunan lôn kheun teungku, bangai agam. Pakon meunyoe han meucre-cre ju, mita laén ju keudeh. Nyoe, cre woe, cre woe, cre woe teupeu. Kajak bak kée ka tanyong keunoe. Bangai tuloe agam. Meunan lôn kheun teungku nyang pat cahya nuraka. Dudoe yak woe, yak woe. Phon lé meucre taleuek lhée. Lé meucre taleuek lhée ka Cina buta, Cina teubleuet pitan. Aléh pat Cina buta hom, ka lheueh meukawen. Aléh nyan meukawen lom. Lé meukawen lom, meukawen keudua jinoe ka dua goe lom teumaleuek. Yak jak bak droe keu tanyong han kukheun agam bangai. Nyoe meunan sidroeneuh, ho neumi neujaga beugét. Hak droeneuh ureuëng inong neujaga neupeutrok hak droeneuh. Ureuëng agam pih geupeutrok hak ureuëng agam. Ureuëng agam pih saboh macam lawét nyoe. Sabab geuteupeue droe geuraja i rumoh jeuet barangkaban geupeurumoh hanjeuet, ho lakoe hanjeuet. Lakoe pih saboh. Ya, hai BO masalah ka deuh peurumoh. BO masalah ka teunak peurumoh, hana mupu pih. Teulat bu masak sigoe-goe. Nai goe-goe. Ilong dua goe baroesa buka puasa ngon breueh. Hai meunoe buka puasa ngon breueh hai umi. Bu tuwoe geutigon lé bunda ayong ma. Paih 5 minét teuk keuneuk buka puasa, peuduek ju dumpu, cok ju bu, ayong ma neubeuet keunan aju. Han, dalam ata dalam, peuduek. Bang geubuka breueh mantong. Mangkiban na peugah teuma, ka keuh, tapuka aju. Nyoe. Ladôm pih ureuëng agam ka BO keunong aneuëk miet di rumoh teungku meutuah, ka reubah keudroe BO ka luka, ka beungéh keu peurumoh ka meupéh-péh na ka jaga aneuëk. Jinoe umi meunoe, ho neuh. Neuyue jaga bak gobnyan sigoe aneuëk. Ho neuh meunyoe meunan lakoe-lakoe model meunan neuyue jaga aneuëk bak gobnyan sigoe. Ho neuh yah, siminggu nyoe jaga keudroe neuh pat aneuëk droeneuh tujoh, jaga meutujoh keudroe neuh. Kiamat teungku, hai tajaga aneuëk tanyoe ureuëng agam, maté teuh. Nyang pulom droeneuh kuat duek bak keudè. Man tuwoe lôn peugah tanyoe bacut meunoe. Nyoe panitia-panitia dakwah, beuh? Nyang na-na roh lam panitia dakwah, nyoe nyang na-na HP, meunyoe geureukam hana peue-peue. Tapi jeuet keu panitia le lawét nyoe. Kon i Blang Beuladé, pat-pat laén, jeuet keu panitia kurang aja tu. Ilôn hana peugah haba meulaén-laén, ka hana seunang, teuh hana peue, nyoe keuneuk lheueh na eu, bèk na eu lé. Panitia kurang aja, panitia ulok-ulok. Le panitia lheueh jak eu ureueng dakwah, duek idéh limong droe, idéh 10, idéh limong. Gadôh ngon game. Nyan ulok-ulok panitia. Nyoe bèk na, meunyoe na panitia, rekam hana peue-peue. Na ureueng telepon cok. Hana mupu. Pih nyang tuha-tuha pih ta-eu karab maté, peutreun lé. Ka lé hi ngon tuha. Lagèe ureueng pungo inan. Tapi hana inoe, hana inoe nyoe. Tapeugah pat laén, taban tinggi. Hai nyoe hai, 2 jeuem dakwah hai geuboh HP. Sang nyan Tuhan, bukan. Ureueng syik lôn nyang lôn tuan muliakan. Jadi nyoe beugöt-göt. Ho lakoe-lakoe beri penghargaan kepada peurumoh. Kiban tabri penghargaan peurumoh meunurot. Meuseu tanyoe ka lheueh tapajoh bu meuseu idéh keudè. Na ngon ka lheueh tapajoh bu, tawoe rumoh ureueng inong teubiet reuôh geutagun bu geutanyoe. Bahkan eungkôt nyang galak geutanyoe geupeugöt. Nyan tawoe rumoh ka lheueh bôn ayah, neupeugah ju seumeungeut bacut hana peue. Boleh untuk peuseunang até peurumoh. Pane na gohlom sikeunoe bak gata lôn woe lôn pajoh bu keunoe rumoh, pane lôn pajoh pat laén. Sabab na lakoe mi meutuah. Hék peurumoh ipeuduek bu, hék inoe, tawoe kiban ayah. Aleuh bôn ka, that droe ku ka kupajoh bu tanyoe na ngon. I peurumoh meuleng-leng mata, hék geupeuduek bu hana geupajoh lé lakoe geuh. Nyoe bèk meunan tanyoe, trok keunan jaga peurasaan peurumoh. Alèh nyan sipeuteuk na anggapan lakoe uroe nyoe, peurumoh sagai teumeureuka ngon lakoe. I tanyoe lakoe teumeureuka singoh peurumoh teuh. Maknanya, hak tanyoe lakoe hana tapeutrok, hingga teuzalimi peurumoh. Doa peurumoh, rhot ie mata peurumoh binasa droeneuh lakoe. Bèk neupiké nyang anggap remeh. Kon nyoe peurumoh. Neuseuôt hai kubela droeneuh, that bangai peurumoh. Tabela gobnyan mantong geusangap. Ho lakoe-lakoe, bri peunghargaan, hék that jaga aneuk miet. Nyang pulo aneuk miet kadang-kadang rapat geubri lé Allah, sithôi teungoh saboh, kiban tapeugöt teuma makmu geubri lé Allah. Jaga beugöt. Jaga beugöt, bri peunghargaan. Meunyoe peurumoh teungoh hék-hék jak seumanoe ju saboh lé geutanyoe, peusok bajèe-bajèe ju lé geutanyoe. Nyang gadoh ladôm lakoe gadoh peutimang bong. Lé tajak seumanoe, hai, hana jatah ureueng agam nyang kon ureueng agam seumanoe aneuk miet. Nyoe bèk meunan. Kon nyoe meunan umi kan? Ha, idroeneuh pih meunan neujaga lakoe beugöt. Neukhadam lakoe beugöt. Dumna neukhadam, asai lakoe iwoe beurangkapat iwoe. Meunyoe droeneuh hana keusibukan, teubiet bak pintoe, meu'ah com jaroe lakoe. Nyan na neupeulaku? Pat tajaweueb. Meuuroe raya pih tuwoe neuh, gadoh neupeutimang jamé roh seupôt. Nyang meulayeue singoh ka jeuet com. Na neudeungoe? Oh neuh. Hai, nyoe kon ka haba gura-gura lôn peugah. Itanyoe sapeue hana lé tapeureumeun atra nyan. Neucom jaroe lakoe. Nyoe uroe jih gohlom kawen hana pré com. Até jak pajoh bakso, até woe ka abang. Nyang paih geulanteue woe teuh. Bak jok ming lom tantang Jakarta tinggai padahai Blang Bladé. Bak jok binéh nyoe deungoe. Ijih talheueh kawen, barô com. Nyoe ka lheueh kawen, ruak keudroe hana soe com-com lé na. Bèk meunan jih. Deungoe umi kan, ho neuh. Na peureulèe tamong syeuruga peue hana, ci jaweueb beujujur. Na peureulèe seunang lakoe peue hana. Com jaroe lakoe. Ijak keureuja com, iwoe pih com. Na neudeungoe? Oi, singoh phon. Bèk neukhém-khém. Sabab meunoe Teungku, roh takhém sabab atra hantom. Meunyoe mulai singoh com, nyan ka payah takhém u luwa. Ayah nak jak, ya? Cok jaroe. Nyan han takhém dalam Teungku, trok keudeh takak singoh. Hantom sabab. Jadi nyoe meunan mi, nyang tuan peugah kon peue-peue mi, putra nyang peugah, mari sama-sama lé geutanyoe mak ayah lôn. Ukhuwah, silaturahmi juga gèt meugèt antara tanyoe peurumoh ngon lakoe nyoe jaga beugèt. Bèk malèe teuh. Kadang-kadang teuh taeu lam gampông sigoe-goe, mak lôn ureueng tuha, mak lam gampông lôn tu'oh that keujadian. Ladôm tanyoe aneuk hana lé ka saboh sahoe jak. Ka kawen, ya inong ka iba lé lakoe. Di lakoe meunan cit kadang-kadang hana teumpat iduek bak tanyoe, kana lampôh di bak teumpat peurumoh kai. Peugah rumoh di BU. Dua teutinggai rumoh. Ha. Di umu ka 60 leubeh. Igoe sineuk-neuk sapat tinggai. Nyan ka teungku meutuwah beuôk masalah ka karu lé rumoh dua geuh. Ka hana éh sapat lé. Di mami éh ikeue bak kamba keue, ipak nèk ilikot sajan tikoh idéh. Adak meudeh tuha teuh lagèe nyan bèk lé. Taéh tapeugah ceurita-ceurita jameun keudroe teuh. Tapeugah ho teuh. Ha, igoe na. Ho teuh mak. Uroe jih teuh gohlom tameukawen dua teuh mak. Jinoe ka lheueh tameukawen ka tuha ka na aneuk dua teuh lom mak. Peugah ceurita-ceurita nyan dan tapeugah ka teungoh teuh. Nyoe tuha-tuha pake malém beuôk tan. Ha, bukah, keumbali tanyoe. Jadi, lahé Nabi rahmatan lil alamin. Bèk tanyoe saling menyakiti. Karena Nabi na neupeugah, "Khaslatani la syai'a afdalu minhuma, al-imanu billah wan naf'u lil muslimin, bil maqal, au bil jah, au bil mal, au bil badan." Dua perilaku hana leubeh gét di ateueh dua boh perilaku nyan. Nyang peurtama, iman keupada Allah. Meuyakini geutanyoe lam até geutanyoe bahwa Allah Tuhan geutanyoe. Mak meutuwah, nyan meurupakan itu perbuatan perilaku nyang paleng gét nyang peurtama, iman keupada Allah. Nyang keudua, wan naf'u lil muslimin, memberi manfaat kepada orang Islam yang lain. Bil maqal, dengan perkataan, au bil jah, dengan kekuasaan, au bil mal, ataupun dengan harta, au bil badan, ataupun dengan kekuatan, dengan tenaga. Jeuet Abu Tu seuring sineukheun lôn tuan kalon sabe. Até-até geupeugah haba geutanyoe geubri iéleumé, até trok-trok jamé peue geukheun lé Abu Tu. Nyan seudeukah lôn tuan keu ureuëng droeneuh. Peue makna? Lisan geutanyoe nyang taberbicara nyan menjadi sadakah. Gurée-gurée até geuseumeubeuet aneuëk, geuseumeubeuet murit, nyan seumeubeuet gurée, lisan nyang ka geupeugah nyan, nyan sadakah. Sadakah nyang luar biasa. Nyang keudua, sadakah bil mal, peuguruk kéh. Nyang keulhée, sadakah bil badan, deungon keukuatan badan, deungon teunaga. Mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Nyang peurtama, yaitu manfaat bagi ureuëng laén deungon maqal, deungon peurkataan. Seumeubeuet, bri naseuhat nyang gét-gét, nyoe deungon lisan. Keumudian nyang keudua, bil jah, deungon keukuasaan. Cuntoh paleng ubit keuchik lam gampông. Bri keumudahan keupada rakyat. Nyoe mak meutuwah ureuëng syik lôn beubahgia. Deungon pangkat jabatan keukuasaan bri keumudahan, bantu nyang jeuet tabantu. Masyarakat jeuet tabri peuluweueng nyang mudah. Nyang mudah na urusan-urusan, peumudah urusan. Bék tapeubrat masyarakat. Lagée jinoe juga peumimpin-peumimpin meututoe deungon nyang beutôi, bék meututoe-tutoe nyang sulet jeuet keu seungsara rakyat. Cuntoh meunyangkot deungon Covid-19 corona. Nyoe kamoe lakée keupada peumimpin-peumimpin kamoe di tingkat keuchik, di tingkat keucamatan, kabupaten juga propinsi. Ho ka peumimpin-peumimpin kamoe, peugahlah haba beujujur uroe nyoe. Sayangi rakyat, ka han ék neubi péng keu rakyat, ka han ék neusantun rakyat, han ék neupeuseunang rakyat deungon material. Berilah kesenangan jiwa mereka, berilah kabar-kabar gembira, bék kabar menakut-nakutkan. Nyoe deungon meudoa. Ha. Hai teuh menakut-nakutkan, ka lé terpapar sagoe jih tujoh droe, ka lé terpapar 40 droe, teupeuriksa meusidroe tan. Nyoe deungon meudoa, paling menyedihkan. Nyan apabila tanyoe tutoe sulet. Nyoe ingat beugét. Lôn teuingat that baroesa jak bak Abu Paloh Gadeng, óh watée rapat alumni, lôn sebagai ketua pelaksana di lapangan. Jak bak Abu Paloh Gadeng, na beliau leumoh na, kamoe jak duek bak beliau keudeh. Jadi, watée rapat, na kamoe janji jameun alumni Blang Beuladeh untuk peugét tenda alumni, na nyang seudeukah 5 juta, Abu 5 juta, Abu Manan 5 juta. Iyup nyan meunurot nyan na 3 juta, tingkat kamoe 2 juta, na lam iyup nyan lom 1 juta, na 500, na 200, na 100. Kheun Abu, nyang ka meujanji-janji jameun nyoe jok, bék sulet. Babah geutanyoe watée tameusulet, nyan ngon bée bangké leubeh kheb bée babah geutanyoe, Teungku. Dalam pandangan agama, dalam pandangan Allah. Hingga malaikat rahmat geuplueng geusée bak geutanyoe dikala tanyoe seumulét. Nyoe jaga beugét. Nyan ureuëng-ureuëng nyang seumulét uroe nyoe meunyangkot deungon Covid. Meunyoe memang nyan beutôi kon Covid tapi peugah Covid, hingga awaknyan tamong péng, hingga awaknyan tamong péng, tamong péng. Nyan péng nyang tamong nyan, apakah 10 juta, apakah 50, apakah 100, nyan péng hareuem. Kenapa? Dia dapatkan dengan melalui perkataan dusta. Nyan péng hareuem nyan. Imeuseudeukah han geuteurimong lé Allah, ipuwoe keu aneuëk peurumoh, ipuwoe teungoh nuraka nyan, ijak u haji han geutueng haji lé Allah. Kenapa? Uang haram, karena dia dapatkan dengan dusta. Nyan gampông tanyoe pih lam gampông bék sulet. Di ureuëng gampông pih uroe nyoe taeu deungon kuam tuah sulet, kuah wai lahé sulet ngon ureuëng. Nyan watée jak jak mutang leumiek taku bak gob. Teungku, hana pat lôn peugah hai Teungku. Sibak droeneuh sagai lôn peugah hai. Hana treb lôn mutang Teungku. Siminggu sagai. Siminggu langsong lôn jok Teungku. Leumiek Teungku. Leumoh Teungku. Sang-sang sapu hai. Padahai meunyoe tajok tring, rot uram ilée ka rot ujong. Nyan, nyan, sulet. Lôn ulang sigoe teuk. Bak watée babah jiseumulet, nyan babah nyan bée lagée bée bangké. Kheb bée babah ngon bée bangké. Walau seucara lahé taeun hana kheb, tapi malaikat rahmat geuplueng. Nyan bandum kheb bée babah ureuëng seumulet. Na nyang model ureuëng Teungku meutuah lheueh mutang seumulet. Ilôn ka lheueh peungalaman nyan. Hana péng nyoe peugah kon ayat peugah nyan. Lôn peugah bék na sulet di tanyoe lam gampông na rata-rata nyan biasa na nyan. Hana pakon, lôn nyaki lôn. I Blang Beuladeh mungken na sit meusidroe dua. Pakon meusambong tanoh ujong blang nyoe. Nyoe nyang ku meusambong ka? Keucuali meukleh laén. Lheueh mutang janji 3 minggu, hana lôn lakée 3 minggu. Sibuleuen barô lôn lakée. Nyang lucu kon nyan, lôn peusan bak ureuëng neuyue jak siat puléh meurumpok ngon lôn siat. Han geutem meurumpok. Meurumpok han geutem. Watée meurumpok bak jalan geusée. Watée tangieng watée geutamah bli. Sang-sang musoh geutanyoe. Geubli nyak bék talakée lé. Teuma meunyoe nyan-nyan model, adakah palis mereka itu? Palislah. Tanyoe bék roh meunan. Beuna amanah lam udeb. Bék peringatan Maulid, peringatan Maulid sabe-sabe sifeuet Nabi bék tancok. Amanah. Bak le model-model meunan. Ikirém atra gob siat bak geutanyoe. Iyue jok. Hai, nyang pat kukirém péng kajok sa keudeh. Itanyoe kon takirém keu gob, kon tajok, tapakée péng gob. Lheueh pakée até lakée katan. Jeuet cit, lôn bayeue péng droeneuh, singoh. Kon singoh, singai kheun. Singai. Alien, lôn bayeue atra droeneuh, batée na. Kon watée na, batée na. Batée na, sabe-sabe hana, batée saban. Nyan bék na nyan. Oi, maté neh, meukumat deungon hareuta gob. Ilôn neupatéh hana lé patéh bak droeneuh, ci na seutôt sak ureuëng sidroe kan, neuduek beugét neutanyong. Nyang ureuëng seumulet-seumulet nyan, neutanyong siat, na teunang udeb keuh? Ilôn meunyoe teunang Teungku meutuah, neujak singoh neujak seutôt Faisal nyoe, dua boh nyoe ateueh nyoe neukoh. Reda lôn neukoh. Meunyoe seunang ureuëng peungeuet gob nyan, hana seunang Teungku. Hana seunang. Sabe-sabe lam geulisah, sabe-sabe lam geulisah, sabe-sabe lam geulisah, sabe-sabe lam geulisah. Sigohlom gobnyan nyan geulunasi utang gob. Nyoe bahaya utang Teungku. Seurapa teuh. Nyoe beugét-gét that. Na neudeungoe Umi? Oi, na neudeungoe? Bék pura-pura hana teupeue lheueh mutang atra gob. Bak jak leumi takue, Teungku, hana pat lôn peugah hai laén. Bak droeneuh sagai lôn peugah hai. Kok weueh neuh Teungku? Peureulée that-that péng. Nyawöng bak ujong ôk. Ka geuteupat nyawöng-nyawöng gobnyan. Bak ujong ôk nyawöng. Nyan bék na nyan. Na neudeungoe Umi? Nyan meunyoe na lakoe-lakoe neuh lam kawan nyoe seumulet, neupeugah bak lakoe neuh, "Hai ayah, bék toe that ngon lôn, pakon that kheb bée babah neuh." Hai peue kheb, bah lheueh kusukat goe, kheb bée babah droeneuh cit, pakon sulet droeneuh. Neujeuet kheun, "Bék." Pakon bék? Lam pageue, lam sagoe bintéh droeneuh teuk. Nyoe ladôm kompak seumeungeut. Leu kompak seumeungeut Teungku meutuah lam puasa lôn teumé keujadian nyan. Meunoe kompak seumeungeut. Itelepon lé ureuëng telepon. Ban geu-eu nan ureuëng lakée utang. Kring, tukai teubiet nan bak HP mi. Ya Allah, awak lakée utang nyoe. Geukheun teuk bak peurumoh geuh, tacok siat HP. Kiban teuma ayah, tacok siat HP, tapeugah lôn ka kuteubiet HP tuwoe kubah. Peurumoh kana sayang keu lakoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Oh, umi goe." "Ayah ho." "Ka geujak Teungku tanyoe hana tuho geujak tuwoe keubah abah HP, HP pat sajan lôn." Padahai geuneureng geuh. Nyan mandua palis nyan. Lôn peugah atra nyoe putra. Ilôn lôn alami sabe-sabe nyang keuneuk peugah sifeuet sulét nyoe Teungku meutuah meupalot teuh. Sifeuet sulét meupalot. Lôn ulang sigoe teuk, sifeuet sulét meupalot. Beujujur di donya. Nyoe Teungku meutuah. Jadi, bèe babah ngon bèe bangké khép bèe babah ureuëng seumulet. Mak ureuëng chik lôn tuan muliakan. Jadi, yang kedua, memberi manfaat kepada orang mukmin bil jah, dengan pangkat jabatan kekuasaan. Beri kemudahan kepada rakyat, bèk peusulet. Ka. Kemudian, yang keulhèe, bil mal, dengan harta. Bri, tanyoe bantu, bantu, bantu. Ureuëng fakir miskin, aneuk yatim. Nyang di rumoh na aneuk yatim, bèk payah jak lakée tadi. Geu-eu ju keujadian na keumudahan geujak jok péng meuseureutôh sapo keu aneuk yatim. Na keumudahan geujak bagi breuh meusiteungoh sa sapo keu aneuk yatim, zakat dan sebagainya. Bèk payah lakée tadi. Beurôh tanyoe ureuëng dermawan. Ka, ngon harta bèk kriet. Kemudian, nyang keupeuet bil badan, dengan tenaga. Contoh, nyoe ngon tenaga tanyoe gampông, na khauri meuseu. Kadangkala na acara-acara lagèe nyoe, péng ngon tabi hana, tabantu peugöt bangunan. Teuma ilôn nyang hana seutuju sagai nyoe. Nyoe na kira patong peue hana. Ka bunoe ka kungieng kuk beutôi-beutôi peue patong. Hana peue-peue Teungku Supriyadi, oh? Hana, hana kira patong, ah? Hana, ah? Hi kuk sagai, eh? Kan kuk. Bak teuingat lôn hanjeuet peugöt-peugöt bantu patong hanjeuet. Teuingat lôn. Teuingat lôn. Man teuingat ureuëng droeneuh nyoe hana teuingat ilôn hom nyan. Teuingat lôn hanjeuet. Peugöt-peugöt bantu patong hanjeuet nyan bantu patong nyan. Man sabab kon dari peue geupeugöt nyan pih dari keureutah ha jeuet tapluek-pluek hana peue-peue. Pisang di dalam kon keureutah. Gèt badan keu tumbon. Nyang taboh kai tangah ateueh lôn nyoe. Pih na seuni ureuëng nyoe Teungku. Bungong jukôt lagak-lagak, até ta-eu bungong, bungong lam uteuen ka u rumoh ureuëng duek. Habéh pungo uroe nyoe. Nyang bak nyan padahai timoh Teungku meutuah bak sawét dum nyan lalarang keu meudeh bak nyan, bak uteuen. Jinoe ka jeuet keu koleksi, até dang selfie lom. Ban tanjong bungong uteuen. Ka pungo lé bak nyoe ureuëng. Bak keuladi barokon labeuk timoh. Jinoe bak keuladi lampôh. Hana blang beuladeh, ureuëng blang beuladeh hana. Ideh sagoe kamoe Teungku meutuah parang saboh na ureuëng jaga bungong. Bèk icu. Inoe hana mi kan? Hana. Na ureuëng jak lampôh sawét, jak peuet bungong, jak peuet nyan bungong, bak nyan, bak sawét na. Leuwi peuék bak YouTube na, rasa ureuëng inong teungoh geurhak nyang geupeuet bungong nyan bak sawét. Inoe hana, blang beuladeh hana, lôn yakin lah hana. Bukah, bak sot lom tanyoe, mak ayah yang tuan muliakan. Jadi, kembali kepada dasar yang bahwa tanyoe udeb kiban cara beuna manfaat bagi ureuëng laén, karena lahé Nabi rahmatan lil alamin. Wa khaslatani la syai'a akhbathu ay anjasu minhuma, asyirku billah wa durru bil muslimin fi abdanihim wa amwalihim. Dua perilaku hana leubeh brok dan hana leubeh najis di ateueh dua boh nyan. Yang pertama syirik kepada Allah, yang kedua yaitu memberi mudarat bagi ureuëng Islam yang lain, baik pada badan mereka maupun pada harta-harta mereka. Nyoe Teungku meutuah mendalimi sesama teuh adalah perbuatan zalim, maka nyan asoe nuraka singoh. Kemudian yang kedua, tanyoe tiep-tiep thon mak tapeugah peringatan Maulid. Bak tapeugah peringatan Maulid na tapeugah khanduri. Nyan khanduri syukur nikmat geupeunan. Tustahabbul walaimu lima fiha min idhari ni'mallah wa syukri 'alaiha wa iktisabil ajri wal mahabbah. Disunatkan padum-padum boh khauri, nyang mana bak khauri nyan, yaitu menyatakan nikmat Allah, syukur atasnya nikmat, mencari ridha dan pahala di sisi Allah, wal mahabbah, cinta dan kasih sayang. Nyang peurtama, karena lahé Nabi nikmat nyang paleng agung, maka peugét khanduri maulid nyan adalah khanduri syukur nikmat nyang paleng rayeuk, walimatul maulidin nabawi. Nyoe mak, maka jih tanyoe tiep-tiep thon tapeugét khanduri maulid. Uroe nyoe mak peringatan maulid lé Wahabi-Wahabi, dum paham Wahabi mak, han jeuet peringatan maulid dianggap bid'ah. Uroe nyoe di Yaman mak, di Masjid Yaman, nyan di masjid saboh di dusun, saboh wilayah di Yaman, bak peringatan maulid mak. Bak peringatan maulid bak uroe 12 lam masjid peunoh ureuëng mak, masjid ubé raya mak. Alheuh nyan di luwa masjid peunoh baca, yaitu beurjanji dan baca salawat keupada Nabi. Marhaban ya marhaban ya marhaban ya nural aini, marhaban ya marhaban ya marhaban jaddal Husaini. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Marhaban ya marhaban ya marhaban ya nural aini, marhaban ya marhaban ya marhaban jaddal Husaini. Watée uroe tapeugét peringatan maulid mak, lagée geupeugét bak geutanyoe dan beurangkapat disinoe mak. Oh ayah-ayah lôn, watée neumeuseulaweuet, seolah-olah tanyoe ka hadir bak kubu Rasulullah. Peulom tanyoe-tanyoe nyang ka lheueh jak u Meukah, baik umrah maupun haji, óh watée tameuseulaweuet, beudeuh kuburan Rasulullah. Sang-sang tanyoe dikeue kubu Rasul, sang-sang tanyoe teungoh tabi penghormatan keupada Rasulullah. Nyoe mi meutuwah, rayeuk that hikmah tanyoe meuseulaweuet mak. Rayeuk that hikmah tanyoe meuseulaweuet umi. Kadang-kadang meunyoe taresapi teutam seulaweuet mak, ie mata teuro mak. Teuingat perjuangan Rasulullah luar biasa, cinta Rasulullah luar biasa kepada umat. Geutanyoe cuma uroe nyoe tameuseulaweuet keu Nabi sagai mak, dan tanikmati perjuangan nyang ka lheueh geuperjuangkan lé Rasulullah. Islam, agama nyang geuperjuangkan lé Rasulullah luar biasa hék mak meutuwah. Maka jih beuseuring tanyoe meuseulaweuet-seulaweuet umi. Nyang leubeh-leubeh droeneuh mak meutuwah di rumoh, droeneuh ureueng inong, sigohlom lahé Rasulullah uroe jih ureueng inong hana yum mak, dianggap aéb lam keuluwarga, jipoh udeb-udeb mak. Lé lahé Rasulullah ureueng inong geuangkat martabat deurajat, maka jih beuseuring seulaweuet. Hana sikureueng-kureueng that mak meutuwah lheueh seumayang meulhèe goe, beurangkapeue seulaweuet jeuet. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Nyan pih jeuet. Seulaweuet laén pih jeuet cit. Sallallahu wa sallama ala nabiyyi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allah. Nyang beugöt cit tajaga tajwid bacut. Sallallahu wa sallama ala nabiyyi sayyidina Muhammad, tajibul gunnah ya. Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allah. Bèk na panyang, ajma'ina. Allah. Tanyoe meureuh, awai lahé meureuh ngon ureueng. Nyoe ku, that brat-brat meureuh. Ya. Saboh teuk keunan nyan. Sallallahu rabbuna ala nuril alamin Muhammadinil Mustafa sayyidil mursalin Muhammadinil Mustafa. Shad nyan. Bék Muhammad ini Mustafa ngon sin laju tanyoe. Jadi beugét, meunyo na makna tameuseulaweuet, tajaga beugét. Ka, keumbali tanyoe keupada dasar mak ureuëng syik lôn berbahagia. Jadi, tiep-tiep thon tapeugét peringatan Maulid. Bukti cinta tanyoe keu Rasulullah, nyan mak nikmat nyang paleng rayeuk. Tapeugét khanduri, nyan khanduri syukur nikmat.